17 Ciudad de Madrid, jornada completa de Cañada de Ucle. Queremos cuidar el medio ambiente de nuestra localidad. Hicimos un recorrido por la localidad, visitando espacios verdes, plazas, diferentes calles y los tachos de basura diferenciados. Es por eso que decidimos formar la patrulla ambiental para concientizar acerca de cuidar el medio ambiente. Sobre todo hacer un seguimiento de la correcta separación de desechos. Y así frenar la contaminación